Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan rahmat dan karunia Allah, dengan na maunah dan maghfirah Allah, nyang sabe-sabe Allah Ta'ala jok, Allah Ta'ala berikan kepada hamba-hamba nyang neusayang lé Allah, sehingga keu ureuëng nyang mantong neubri peurtolongan lé Allah, mudah urusan, mudah keujadian bak neulakukan hal-hal nyang nampak nilai keubajikan, leubeh-leubeh lagée acara nyang geutanyoe peulaku nyoe, ini adalah hal nyang luar biasa. Makna jih, malam nyoe tanyoe inoe i dayah, dari bunoe uroe bahkan dari malam baroe, tapeugét acara memperingati Maulid Nabi. Nyoe kon buet ubeut, buet paleng raya. Tapi ka ék tapeubuet, kareuna neutulông lé Allah. Pakon tapeugah nyoe buet rayeuk? Na ureuëng uroe nyoe kayém peuke bak ipeugét mulod. Ha, ék lé, ka bosan, timbul keujenuhan. Meunyoe Maulid Nabi gadôh dalam udeb tanyoe ureuëng Islam, maka Islam nyoe juga akan hilang. Payah peutheun. Pakon payah tapeutheun? Watée na Maulid lagée nyoe, lahé-lah keugiatan-keugiatan keubajikan. Ngon sabab na Maulid, tanyoe tareumpok meukhanduri, tabi bu ureuëng gasien, bu jamé, tapajoh bu droe teuh. Dan nyan ata nyang neuyue dalam Al-Qur'an. Bék that tajak peureumeun keu ureuëng nyang peugah, hanjeuet peugét-peugét ata lagée meunoe. Kareuna ka tateumé rahasia, kafé nyang hana galak keu Islam, awaknyan ka diakui han ék dipeugadôh Islam dalam keuhidupan ureuëng Islam meulalui deungon peuperangan. Ijak bloe budé, ijak prang sampoe maté ureuëng Islam, han ék lé kafé nyoe, ka jimeunyeurah. Kaseb nyang ka na saboh ka leupah jipeubuet, hana pat trét lé. Sabab meunyoe ijak pakat muprang ngon ureuëng Islam, teutap talôi. Sabab ureuëng Islam nyoe nyang beutôi-beutôi gobnyan meu-Islam, ureuëng Islam nyang sayang keu Islam, ureuëng Islam nyang beutôi-beutôi gobnyan geupeuseulamat Islam, nyan gobnyan geutem meumaté-maté ngku. Kafé meuleumpah yö keu maté. Ureuëng Islam watée ka trok u sagoe, meunyoe beutôi Islam nyoe na sajan geuh, gét maté gobnyan daripada maté agama. Nyan keujadian lawét nyoe éh pat i Palestina. Dub na treb ka jimuprang ngon awak Palestina, hana talôi-talôi lom. Memang nyang deuh muprang ngon Palestina Israel. Tapi ubena kafé nyang na lam donya mandum idukong Israel. Awak Inggréh kirém budé, awak Amerika kirém budé, awak Jerman kirém bom. Ubena kafé lam donya imeuripée-ripée teunaga untuk diprang Palestina. Bék ôk nanggroe Gaza gohlom meurdehka i kafé sampoe ngon uroe nyoe. Ka jeuet nyan keu peulajaran jih. Ineuk trét malée, nyoe peutheun ide toh. Ureuëng Islam hana peutheun ide, memang geumita maté. Nyan até hana prang susah ya awak Palestina. Nyan nyang ka hana musoh budé lam siuroe sigoe nyan bubu hana geupajoh. Nyan ban di ureuëng nyan. Di kafé kaseb nyan jih han lé. Maka icok keusimpulan lé kafé, meunyoe peureulée keuneuk peumaté Islam, mita cara nyang mudah beuseulamat, Islam reuloh, tanyoe hana peue-peue. Ipeugah lé awak misionaris Amerika, Kristen jih, peundeta jih, peue ipeugah? Ipeugah bak kafé-kafé laén. Meunyoe peureulée keuneuk peugadôh Islam, kapeujiôh Islam ngon umat Islam. Karayu awak Islam bék lé sayang keu agama. Kapeulalée aneuëk-aneuëk ureuëng Islam bék lé item baca Quran. Kapeulalée ureuëng Islam bék lé teuingat keu Nabi Muhammad. Cara paleng mangat bék na lé Maulid. Nyang keujeuet sidroe ku ragu ku. Ka awak tham-tham maulud peue awak nyan nyoe? Ragu lôn. Jadi lheueh lôn baca tulisan nyan, ka peunasaran lôn. Taneuk tudoh gob han tajeuet, sabab han jeuet su'udzan tanyoe keu ureuëng laén ka. Teutapi lé geutanyoe kan na geubri utak lé Allah. Kon lumo geutanyoe. Buet meurot-meurot tok ka. Ureuëng tanyoe. Makanya hati-hati. Ditawari lé awak kafé nyoe kiban cara aneuëk ureuëng Islam bék lé item berbakti keu agama. Di antara cara bék berbakti kepada agama, iyue lawan ma, iyue lawan yah. Nyang keujeuet uroe nyoe ka keujadian. Sidroe mak, sidroe yah, geucutiet aneuëk sampai mirah badan. Geuseupot aneuëk gara-gara han item beuet, han item jak sikula. Nyan na ureuëng peubeuhe bak aneuëk miet SD, kajak lapor ureuëng poh kah bak peulisi. Ibeudôh aneuëk manyak nyan, ilapor bak peulisi. Soe nyang ilapor? Ma kah. Bit ilapor, bit idrop. Gadôh nilai Islam. Hana peue tanonton nyoe. Meunyoe bit tanonton, gadôh teumandum. Nyoe uroe nyoe ramé ureuëng Islam ka meuri hana nyaman deungon Islam, gara-gara hana lé iéleumé agama sajan geuh. Nyang keujeuet igob macam cara ipeulaku, ureuëng Islam bék lé geujak beuet. Sabab meunyoe mantong ureuëng Islam geutem jak beuet, inong agam, aneuëk-aneuëk geutem jak jok bak iéleumé agama, jak meurunoe iéleumé agama, nyoe han trok hon ih. Nyoe meutheun uroe nyoe bacut treuk kan bak dayah sagai. Bék ôk treuk meutheun, hana jadeh jeuet ipeulaku galak-galak awaknyan kareuna mantong na pesantren. Nyang reuncana awaknyan pesantren nyoe beugadôh. Nyang keujeuet ka hék teutatawarkan, lam rumoh sikula beuna beuet iéleumé fardhu ain, euntak ngon uroe nyoe gohlom jalan. Meunyoe tabuka seujarah, di Aceh khususnya, sigohlom na rumoh sikula dari SD sampai trok fakultas nyang na di Aceh pesantren sagai. Meunyoe hana trok Beulanda u Aceh, i Aceh hana rumoh sikula anggô. Bunoe eu teulông. Teungoh kupeugah, bék teungiek-ngiek. Ha, jadi bék neumeudawa. Meunyoe kira-kira droeneuh bangai neudeungoe mantong. Ha, ilôn kujak keunoe, ilôn ka kupiôh bak buet bangai. Ha, jadi bak buet bangai, bak buet nyan hana deungoe haba gob, lôn ka kupiôh. Ha, pakon meunyoe hana tapiôh bak masalah nyan, han carông-carông tanyoe. Meunyoe Beulanda hana jadeh ijak u Aceh, hana itamong u Aceh, nyang na i Aceh pesantren. Nyoe kon han jeuet na rumoh sikula beuh, bék eunteuk ka dawa ngon lôn. Ha, ilôn hana mungken kupeusalah sikula, yah lôn peugawée neugri almarhum. Berarti meunyoe ilôn kupeusalah sikula, kupeusalah ureuëng jak bak sikula, berarti ilôn kupeusalah yah kulah. Durhaka lah lôn. Ya kan? Aneuëk lawan yah. Nak meukon na pesantren, mungken agama nyoe teungku ka gadôh. Pakon ureuëng dit-dit that trok u dayah? Dit ureuëng jak u dayah, pakon? Kareuna hana cocok ngon Iblih. Nyoe ngku. Hana cocok ngon Iblih. Hana cocok deungon syaitan, makanya dit ureuëng jak u dayah. Na geujak siat kadang ka geuwoe, pakon? Gohlom gadôh Iblih saja enggak. Soe Iblih nyan? Kadang mai, kadang yah, kadang syarai. Artinya, keuluwarga nyang ka dikuasai lé syaitan. Meutuléh dalam kitab Hilyatul Auliya, "Awwalu ma yaltabisul iblis ala ibni Adam yasudduna anil ilmi." Cara Iblih dipeuanco aneuëk Adam. Cara Iblih ipeugadôh agama bak keuturonan Nabi Adam. Kiban cara? Maka cara nyang paleng kuat nyang deuh bak Iblih na kheueh ipeujiôh geutanyoe ngon iéleumé agama. Nyoe beuna kui. Awwalu ma yaltabisul iblis ala ibni Adam. Awal mula Iblis menghancurkan agama bak keuturonan Nabi Adam, yakni bak geutanyoe, kiban cara ipeugét lé Iblih? Itôb até keuturonan Adam, itôb até tanyoe, bék galak keu agama, bék galak keu iéleumé agama. Pakon? Karena Iblih iteupeue that-that, "Al-ilmu nurullah." Li'annahu a'lam. Karena Iblis tahu ilmu ini adalah cahaya kebenaran nyang geujok lé Allah. Nyoe keuh nyoe alasan ureuëng jareueng ék geuduek lam dayah ataupun cit han geujak u dayah. Gét tapoh maté keuh. Sumbangan geubi keu dayah nyang bék tapeugah geuék beuet. Nyoe tapeugah nyoe balée nyoe han sép saboh treuk, na péng empat. Meuhai droen pajan neujak bang u dayah, ilôn tugaih peugét. Ha, han teurumpok jak beuet mandum nyoe, meunyoe kujak beuet lôn-lôn, soe mita péng lom, igém pokok jih na alasan geubela droe geuh. Na meuiblih gobnyan, karab. Ha, karab. Sabab treb-treb han geutem lé. Jadi, watée tangieng 200 droe ureuëng duek lam dayah, nyan hana malem 20 droe. Han ék dong guna cara pokok jih kôb jai alasan. Untuk bék jadeh jak u dayah nyan kôb leungkap syarat. Item aneuk miet ka han geutem mai. Geutem mai han geutem yah. Geutem ma, geutem yah ka han item aneuk. Item ma, item aneuk, item yah ka han geutem nek. Geutem nek ka han jeuet bak ayah awai. Pokok jih aneuk manyak nyan bék jadeh jak u dayah. Tamat SD beugah lé aneuk miet, "Lôn mak kuak beuet." Geuseuôt mai, geuseuôt yah, "Hana moho tajo kah manyak-manyak." Ka na theun deuk keudeh. Nyan ma ngon yah iblih ya. Beutôi, iblih. Aneuk i gohlom geuteumai, gohlom iteumai lé iblih. Ladôm ka jeuet bak mai, ka han geutem yah, geupeugah aneuk miet mantong peue tajo u dayah. Nyang na sibok geutanyoe teupeh taéh geutanyoe i dayah, i gobnyan nyan nyang ka geumeusumpah han geutem jak. Trauma geuh na gak beuet jameun gak jok lé yah kompor-kompor geupeublawa. Heh? Nyoe nyang jak-jak malam nyoe bak acara nyoe, nyoe awak plueng-plueng i dayah jameun nyoe. Beutôi, meunyoe pih tapareksa mandum awak peungeut teungku awai nyoe. Teuma alhamdulillah, mantong geupeuseulamat geutanyoe lé Allah. Roh lah tajak adak karab-karab meuninggai teuh. Na tingat teuh lom keuh. Ladôm ka geutem mandum, aneuk ka item, bajée-bajée ka iboh lam tah, mak ngon yah ka cocok, gak lakée idin bak nek, bék hana moh, ka karu ngon mai, ka karu ngon macik. Ha, geupeugah lé yah aneuk miet, "Nyoe, mak, reuncana si agam keuneuk jok u dayah." Peue ka peugah? "Hai keuneuk jok u dayah." Aneuk-aneuk manyak mirah ka jak jok u dayah. Peue ka jak ilanya aneuk biet nyang kheun nek i. Meunyoe ka memang han ék lé ka peutimang i kah, puwoe keunoe. Tuco droe kuh, keuneuk peutimang keu droe kuh. Meunyoe han ék ka bi bu i kah, kubi bu keu droe kuh. Meunyoe kah han ék ka magun, kawoe kah-kah keunoe ngon kumagun lom. Nyang kheun nek, yakin keudeh kah? Nyan tadeungoe nek nyoe peue bék, ikat peuék teubecak, gobnyan-gobnyan mé u dayah. Ha, peue geupeupungo-pungo droe geuntak ngon tuha. Na meudeh karab meuninggai geuh, kon bék lé jawai. Ha, nyoe geutanyoe-geutanyoe nyang na inoe malam nyoe, alhamdulillah, ngon rahmat Allah, ngon karunia Allah, soe keuneuk jak lumpoe lam umpung jén nyoe iduek dayah. Nyo kan? Umpung jinoe. Sigohlom na dayah inoe han tajeuet lewat inoe teungoh malam. Biasa sigadôh ureuëng inoe. Nyo kah? Itunyum lé peurasaan ku, padahai nyoe hana kutanyong teupat lom. Jadi ban trok keunoe, oh, nyoe rumpung awak nyoe awai nyoe. Ha, bak kuwét aju bunoe idéh ka meunyum. Na awak salam bunoe ngon droe ku. Nyoe bak teumpat idong dayah nyoe, nyoe taneuk peugah hantu kojet cék. Kon. Ha, umpung geuntut nyoe. Jameun watée gadôh-gadôh ureuëng keunoe jak seutôt. Asai ka gadôh ureuëng teungoh meugreb nyoe keunoe jak bang laré. Awai. Man lawét nyoe meunyoe bit gadôh han tateupat bang lé, aré pih tameukat lé. Nyang ka jeuet bék neupeutat-peutat droeneuh. Ha, awai-awai nyang linto barô nyang ban-ban tamong keunoe gampông nyoe, nyan teungoh meugreb han ijak-jak meuhana ka intat lé ureuëng. Peugah lé ureuëng gampông, ureuëng tuha-tuha, "Ho keuneuk jak kah?" "Keuneuk woe." "Ho kawoe?" "Hai lôn kuwoe u rumoh ku." Nyoe nyak teungoh hibang meugreb. Ka patéh lôn bék lé kawoe, ka éh meulasah aju. Pakon han seulamat keuh. Pat peurumoh kah, pat rumoh, idéh blah déh, blah déh lampôh nyan. Nyoe, kamoe na ureuëng ka icok lé puwoe. Awai. Ha, tapi, peue tapi, ngon tekad bersama, insya Allah. Ha, nyoe inoe lam lampôh nyoe kan, ban-ban teudong balée nyoe, awai aneuëk jén jak beuet ngon aneuëk ureuëng. Sabab jén jih sama ngon geutanyoe, na jén Islam, na jén nyang kon Islam. Nyan aneuëk jén nyang Islam, jak beuet jih, bak soe jak beuet? Ijih leubeh peucaya keu manusia daripada sabe keudroe-droe. Nyang ka jeuet bék neukheun-kheun barang kapeue watée neupeugah haba, bék até beungéh neunak kheun keu gob barang kaho. Kareuna aneuëk miet batat geutanyoe teuka brat batat aneuëk miet takheun lagée jén kah. Nyan beungéh jén. Watée batat aneuëk jén nan teupeu ikheun lagée ureuëng kah. Ha, santun. Ha? Ha, jadi tanyoe hargailah kehidupan orang lain. Ha, semoga nyoe geutanyoe nyang na di sinoe kamoe mengucap terima kasih. Yang pertama kepada pimpinan dayah beserta keluarga dan segenap dewan guru. Terima geunaséh kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan dan tokoh-tokoh masyarakat, ketua pemuda, jajaran pemuda, bandum ureuëng syik kamoe, inong agam, dan para donatur, para simpatisan, para santriwan dan santriwati, dan segenap para tamu undangan nyang ka berhadir. Semoga peue nyang tanyoe peubuet bacut-bacut sapo, seudeukah tanyoe bacut-bacut sapo, untuk tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad, beubeureukat geubri lé Allah Taala keu geutanyoe donya dan akhirat. Jadi, malam nyoe tanyoe tapeugét maulid. Ha, meunyoe judul likot, memperingati Maulid Nabi. Rayeuk buet teungku nyoe. Maka semoga malam nyoe bék roh lé geutanyoe ureuëng nyang khianat Nabi Muhammad. Nyoe geutanyoe nyang ka trok keunoe malam nyoe khususnya dan umumnya nyang neudeungoe melalui media, semoga geutanyoe nyoe beuneubri bantuan maunah lé Allah ngon beureukat mulia Nabi Muhammad. Makna jih lagée nyoe lah. Peugét maulid bunoe ka lheueh neupeugah lé Abi sigoe rôn. Bak kata-kata sambutan, memperingati Maulid Nabi, ada hal nyang peureulée geutanyoe peulajari keumbali. Pakon bak geutanyoe na tapeugét maulid tieb thon, rata sagoe na maulid. Paleng kureueng sithon sigoe lah. Tapi hai mak meutuwah, peugét maulid kon sithon sigoe. Nyang geuyue peugét maulid seulama jeuet geutanyoe lam donya nyoe meunyoe ka balek beurakal, tanyoe beuna sabe-sabe tapeugét maulid. Hana péng tabiah, hana pulan, hana pulen, hana payah péng. Berarti tanyoe nyoe hana muphom lom. Peue makna peugét maulid? Tujuan tapeugét maulid, tujuan tapeugét memperingati maulid Nabi Muhammad, lahé Nabi Muhammad, tanyoe taneuk peulahé balek. Nyoe tujuan jih. Keupeue tujuan tapeugét maulid tieb thon? Raya-raya keudeh tapeugét. Ploh juta abéh péng. Dit teungku. Meunyoe tapeuhabéh péng keu Maulid 70 juta, 100 juta, dit. Ipeugét bola, turnamen bola habéh péng 200 juta. Raya bola ngon Maulid. Masa untuk Maulid Nabi habéh péng 60 juta? Makanya ilôn idéh di Jeunieb, di Rohul Mudi, watée keuneuk duek rapat Maulid, lôn peugah, nyang bék jak pakat peugét Maulid ala kadar, nyan bék roh lôn. Lôn han siap lôn cok keuputusan peugét Maulid ubé-bé mampu. Hana galak keu lôn. Rasulullah neupaksa droe ngon sahabat geupeubeubaih geutanyoe bak nuraka, hana geuingat keu meuninggai geuh, hana geuingat keu habéh hareuta. Masa geutanyoe bak tateuucap terima kasih keu Nabi Muhammad, seb ngon boh manok saboh limpeng. Nyan pih yue tuléh bak ulée buku. Na ureuëng geukheun, "Ilôn boh manok saboh limpeng." Ka lheueh geukheun hana ituléh lom. Hai ka tuléh ata kée ilée. Dot ureuëng-ureuëng lom. Kon hana yum seudeukah saboh limpeng beuh. Sabab makna meuseudeukah nyang ikhlas, meunurot kaya dub nan geuyue meuseudeukah. Ureuëng gasien meuseudeukah dub gasien, ureuëng kaya geumeuseudeukah dub kaya. Kan meuseudeukah dub ikhlas. Meunyoe meuseudeukah dub ikhlas, ureuëng kaya geujok 20 ribée, ureuëng gasien pih 20 ribée. Nyoe hana pat dang ureuëng kaya. Ijih na rumuih tanyoe bandum. Tujuan tapeugét maulid, tanyoe taneuk peumaulid keulayi nyang seubab lahé Nabi Muhammad lahé ata nyan. Meunyoe hana lahé ata nyan, meunyoe hana geuneuk peulahé nyan lé Allah, hana geupeulahé Nabi Muhammad. Ka seb Nabi awai benda. Padum reutôh droe Allah Taala ka lheueh geukirém rasul. Padum reutôh ribée Allah Taala kirém nabi, peue han seb. Taneuk peugah han seb, Allah Taala ka neukirém lom. Taneuk peugah han seb, Allah Taala ka lheueh neujok agama, neujok risalah. Taneuk peugah ka leubeh, Allah Taala geupeulahé Nabi Muhammad. Rupanya na nyang gohlom Allah Taala peulahé, keucuali geupeulahé nyoe lheueh Nabi Muhammad. Makanya, Islam dari masa Nabi Adam, sempurna Islam watée bak peujuangan Nabi Muhammad. Ka lheueh geupeubuet bacut-bacut sapo. Raya that teungku Islam nyoe. Ho neuh, neudeungoe beugét. Bék neupike lé droeneuh seb ngon neujak beuet simalam sigoe Jumat sigoe. Asé ngon neujak beuet sigoe minggu sigoe. Ha, asé nggu. Nabi Adam 1000 thon geudakwah dari phon trok keunoe u donya. Peue treuk dakwah Nabi Adam? Beulajar bersabar. Nabi Adam neusaba meuribée thon, meureutôh thon Nabi Adam saba. Siti Hawa juga lagée nyan. Bék lé geutanyoe barô lhée uroe gadôh lakoe ka jak bak teungku yue beuet Yasin. Nyoe hai. Nabi Adam 40 thon hana meusapat ngon peurumoh geuh. Bak soe keuneuk yue beuet Yasin? Nyoe ata nyoe teungku ka dari jameun, ata nyan mantong na hingga ngon uroe nyoe. Trok bak Nabi Muhammad neupeumudah mandum ata nyan lé Allah. Nabi Ibrahim, kiban Nabi Ibrahim neupeugét peujuangan. Meunan cit Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Zakaria, Nabi Yusuf, Nabi Syu'aib, Nabi Harun, Nabi Daud, Nabi Lut, Nabi Yunus, Nabi Nuh, Nabi Idris, mandum na peujuangan. Trok Nabi Muhammad, Allah Taala barô neujok seumahyang lima watée. Meunyoe neupeugah lé Abi bunoe, untuk apa Muhammad itu dihadirkan? Toh ujeuen na? Ha, toh beurayeuk ujeuen. Idroe ku ka that jra ku ka nyoe. Ha, meunyoe raya itoh ujeuen ka peugah tapiôh ka. Ha, hana mungkin lah tapeugah haba lam ujeuen. Ikhém gob. Ha. Kiban, ék bulut deuh. Nyoe, tabak gohlom bulut. Buka meunoe. Jadi nyoe rahmat Allah geubri keu geutanyoe. Kon han tatueng rahmat. Tateurimong rahmat, kiban han tateurimong, siteungoh tamita rahmat bak Allah. Jadi, inoe tabaca Fatihah tiga trok sapo. Nyang peurtama tahadiah keu Rasulullah, keu mandum ahli keuluwarga, kepada mandum para sahabat, para aulia-aulia Allah, kepada gurée-gurée geutanyoe nyang ka neuwoe bak Allah, dan kepada mandum gurée geutanyoe nyang mantong na di ateueh bumoe Allah. Ha, dengan beureukat aneuëk yatim, dengan beureukat fakir miskin, dengan beureukat barakah Abu Syik Ulée Titi, Abu di Ulée Titi, dan dengan barakah para alim ulama, ilmu para alim ulama, dengan beureukat mukjizat Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semoga bék ilée geubri ujeuen lé Allah. Keusiat mantong. Ha, tameudoa bak Allah Taala, teungoh tanyoe duek tamita iéleumé nyoe, bék ilée neubri ujeuen lé Allah, abéh acara treuk meupadum minét ukeue, adak itoh patah tanda tenda hana peue-peue. Ha, sabab kon lôn ureuëng bayeue na panitia. Ha, nah. Jadi inoe tabaca Fatihah tiga trok, taniet lagée tapeugah tanyoe, wabil khusus beuneupeutrok fahla Fatihah tanyoe lé Allah kepada Abu di Lamkawe, kadai tanyoe hana tareumpok jak saweue Abu Lamkawe baroesa, takirém Fatihah malam nyoe. Meunan cit kepada ayah di Jeunieb, ayah Sop, nyang ka hék geupeubleuet mata geutanyoe padum ploh-ploh thon nyang ka u likot. Meunan cit kepada gurée-gurée tanyoe nyang laén. Ya Allah, ngon beureukat karamah gurée-gurée kamoe, ngon beureukat mukjizat Nabi Muhammad, karamah para sahabat, para aulia, ngon beureukat doa ureuëng syik kamoe, ngon beureukat doa yatim piatu fakir miskin, ngon beureukat mulia dayah nyoe, ya Allah, neutunda ujeuen siat, eunteuk lheueh acara nyoe, meunyoe neubi kamoe teurimong, ya Allah. Nyang meunan taniet. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in wa kaffatil anbiya'i wal mursalin wa syuhada'i wa shalihin wa alihim wa sahbihim ajma'in wa ila arwahi ahli tariqati wa ahli silsilati hadhi tariqati wa usulihim wa furu'ihim ya rabbal alamin wa ila hadrati man ajazina hadhi tariqata wa usulihi wa furu'ihi ya rabbal alamin wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li muallimina kullihim ajma'in wa liman ahsana ilaina wa liman asa'a ilaina wa li sahabatina wa li qarabatina wa liman lahu haqqun alaina wa ausana wa ausaina bidu'a wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila ruhi Syekh Tengku Haji Ishak bin Ahmad wa ila ruhi Tengku Haji Muhammad Yusuf bin Tengku Haji Abdul Wahab wa ila arwahi syaikhina wa masyayikhina wa syuyukhina wa muallimina wa auliyaika ya Allah aina ma kanu wa kana kainu fi ilmika ya rabbal alamin waghfir lana wa lahum wansurna wa lahum ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Semoga ngon beureukat mukjizat Baginda Nabi Muhammad, ngon beureukat ileumèe nyang neupeutreun lé Allah Taala di ateueh bumoe nyoe keu geutanyoe banmandum, neubri ya Allah watèe siat keu kamoe hamba untuk kamoe deungoe ileumèe agama, ileumèe Droeneuh ya Allah. Meunyo ka seuleusai beuet kamoe treuk, ujeuen nyoe neupeutreun lom ya Allah. Nyang meunan tameudoa, wahai malaikat Mikail, droeneuh ka neujalani tugas, cuman kamoe inoe i bumoe, kamoe lakèe mohon bak Allah. Kamoe peugah bak droeneuh, meunyo jeuet neupeusé siat ujeuen bak lampôh nyoe mantong, neupeutreun u sampéng mantong keudeh. Inoe mantong bèk na ujeuen. I sampéng nyan hana peue-peue. Semoga doa tanyoe geuteurimong lé Allah. Sabab meunyo hana tabeuet kan, meumasalah teundreuk. Meumasalah di trok uroe kiamat. Makanya pih talakèe tulông bak Allah, talakèe tulông bak malaikat Mikail, nyang ka neupeutreun hana peue-peue itreun ju. Nyoe nyang gohlom itreun nyang taneuk peugah. Eunteuk watèe teukeudi ka lheueh nyoe adak itreun, itanyoe pih peureulèe ujeuen. Tu'um that suasana lawét nyoe, panas. Ha, makin toe tanggai 27, peureuséh lagée keurungkong keunong tujoh. Payah plueng-plueng ateueh jalan aspal. Ha, hana teungeut-teungeut, ih, susah that. Bak minta suara. Ha, nah. Ha, nyoe tanyoe nyoe ureuëng bi-bi suara. Maka bak malam nyoe, tapeugah barangkapeue jeuet. Taneuk peugah tanyoe han teulibat deungon peukara politik, salah. Maka nyoe dayah nyoe hadir. Nyoe malam nyoe tapeugah haba lam dayah. Ha, leubeh-leubeh lam dayah tanyoe na lôn deungoe na geuteurimong aneuëk yatim. Na geuteurimong ureuëng gasien. Cit sabe-sabe gasien teuh. Pakon gurée geutanyoe geuteurimong aneuëk yatim, geuteurimong ureuëng gasien? Igatnya teugiak beuet sama ngon aneuëk miet labek nyoe cit. Sabab ijih dalam udeb nyoe teungku na latar beulakang mandum. Artinya na gambaran udeb. Tujuan geupeu-udeb dayah nyoe ngon udeb agama Allah. Meunyoe ureuëng Islam uroe nyoe geupeugah, han jeuet meupolitik, geupeugah politik nyan kuto, nyoe geutanyoe nyoe calon kuto-kuto bandum. Nyoe tanggai 27 mandum kuto. Ipeugah lé ureuëng, teungku-teungku han jeuet politik. Kon teungku tok han jeuet politik. Alasan pakon han jeuet politik, politik nyan kuto. Politik nyan hana göt. Berarti ureuëng droeneuh nyang nan masyarakat nyang kon teungku, artinya kon taduek lam dayah, kon pimpinan dayah, berarti tanyoe han jeuet seutôt bak kuto. Makanya tanyoe berharap keu-keue nyoe beucarông-carông ureuëng Aceh, bék ipeungeut lé ureuëng nyang hana tanggong jaweueb. Nyang peujiôh dayah ngon masyarakat jameun seunok hok geuronyoe. Nyang peujiôh ulama deungon politik seunok hok geuronyoe. Meunyoe ulama nyoe hana ipeujiôh ngon neugara, Beulanda hana itamong u Aceh. Nyan lheueh dibi fitnah rata sagoe, ipupok teungku nyoe, ipupok teungku jih, ibi bantuan keu ureuëng Aceh, ngat bék lé geupeuleubeh para alim ulama, baru Beulanda jih itamong. Nyoe bék tatem lé, Teungku, baroesa tanyoe ureuëng Aceh karab carông. Óh watée mantong na Ayah Thop karab carông teubacut. Lôn teumasok ureuëng barokon han kutem ilôn teulibat lam bah politik nyoe. Tapi lheueh neupeubeuet lé ayah, neupeugah teuh lé ayah panyang, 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 ilôn lôn meuudeb ngon ayah dari thon 2008, 2012 phon. 2012, lôn ka lôn meuudeb sajan Ayah Thop. Artinya ka lôn tinggai dayah Abu Salam, dan 2012 nyan, neupeunikah lôn lé Abu Mudi, phon lôn beuet i Kuta Krueng, dudoe jak u Mudi, 2012 neupeunikah, 2015 barô woe sah keudéh u gampông u Jeunieb. Antara 2012, 2015, 3 thon ilôn jak-jak woe Jeunieb Samalanga. Watée woe u Jeunieb, woe bak dayah Ayah Thop, bak dayah almarhum. Watée nyan ayah neubi gambaran bacut-bacut. Neupeugah, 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 neupeugah. Nyan ka hék geuneunton. Sampoe uroe nyoe nyang lôn peubuet nyoe, nyoe mantong amanah droe geuh. Walaupun ayah ka hana lé, kareuna na peureunah neukheun bak lôn, meunyoe ka peubuet buet nyoe kareuna lôn yue, bék katem, kareuna ilôn treb-treb dua uroe treuk meuninggai ku. Meunyoe ka peubuet kareuna lôn hana payah neupeugah lé ayah, meuninggai ku ilôn treuk. Lôn hana syeuruga, lôn hana neuraka. Tapi meunyoe ka peubuet nyoe kareuna agama, Allah Taala na, agama han gadôh seupanjang masa. Putra nyang geuyue bak lôn lé ayah, nyang brat that geuyue, geuyue peuseulamat aneuëk yatim ngon ureuëng gasien nyang na i Aceh. Ubé. Nyang ka jeuet malam nyoe lôn lakée aneuëk yatim paleng kureueng 50 droe. Mah hana kupeugah sapeue lé panitia, berarti hana seutia ngon lôn malam nyoe. Hana meutem bantu lôn siat. Keucewa ku bacut. Lôn peureulée lôn meureumpok ngon aneuëk yatim nyoe ateueh amanah almarhum. Keupeue lôn jak meureumpok, lôn meureumpok siat. Kareuna meunyoe teukeudi na awak nyoe, ilôn lôn woe inoe treuk, lôn bileueng awak nyoe padum droe. Lôn woe keudéh u Jeunieb, lôn tuléh padum droe ka awak nyoe. Nyoe kon malam nyoe teungku lôn kupeusapat aneuëk yatim dari 2018. 2018 geuhôi lôn bak saboh malam lé Ayah Thop, neutanyong bak lôn, Nyoe ka hék ka kawét-wét, ka kaputa-puta i Aceh ban saboh nyan ka trok kajak u luwa nanggroe. Na peureunah katanyong siat di Aceh nyoe padum droe aneuëk yatim mandum? Hana, ya. Hana teuingat lôn. Na peureunah kahitong ureuëng gasien di Aceh, aneuëk ureuëng gasien di Aceh nyang hana sikula, hana beuet, na padum droe mandum aneuëk ureuëng gasien di Aceh? Nyang gobnyan hana ngon geupeubeuet aneuëk geuh. Hana peureunah cit. Kheun ayah, nyoe mulai malam nyoe kubi peurintah bak droe keuh. Kaciputa siat Aceh nyoe ilée, kaputa ilée Aceh bandum Aceh, kajak that bandum. Katamong rata gampông bék kapeugah-peugah hék, hék kudeungoe lôn, kon kah tok hék lôn leubeh hék bak kah. Dan bék kayue bak ureuëng laén, nyoe kuyue bak droe keuh. Man pakon geuyue bak droeneuh tok, Abiya? Kareuna lôn, hai meunoe, lôn kareuna i rumoh ayah tinggai. Lôn, Abinah, Abinah Jeunieb. Meunyoe aneuëk geuh ayah meuribée droe, meunyoe aneuëk murit geuh. Cuman awak lôn kareuna inan meuwét-wét, dan nyang keudua bék double data. Geuyue lah bak lôn, kan hana geupeucaya keu ureuëng laén. Sabab meunyoe geuyue bak ureuëng laén, hana geuteupat seutôt até gadôh. Ilôn geuteumé aku sabe. He, adak teukeudi geudhôt meukeue-keue aju. Ka lôn mulai, singkat cerita, lôn mulai lah bacut-bacut. Lôn jak peusapat aneuëk yatim, barokon-barokon, hantom peureunah lôn peubuet tanyoe. Meunyoe lôn jak dong ateueh panggong dari thon 2000, dari thon 98 phon. Thon 98 lôn ka lôn mat miet inoe i Aceh. Ka lôn jak bacut-bacut. Tapi hana teuingat lôn keu ata nyan. Kareuna droe lôn jeuet keu aneuëk yatim bak thon 2000. Bak thon 2000 antah 2002 ayah lôn geuwoe bak Allah. Ka jeuet droe lôn keu aneuëk yatim, hana teuingat lôn keubah nyoe. Rupa jih ayah ka hék geuhadapi suasana. Masalah nyang paleng meundasar bak aneuëk yatim ngon bak ureuëng gasien, inoe lahé masalah. Sabab ureuëng gasien, watée gobnyan hana geuteuho jak, nyan bak mata gobnyan haleue bandum. Aneuëk yatim, watée ka rayeuk nyang hana jiteupeue pajoh, alasan teupaksa nyan jipeubuet peue nyang galak, nyang peunteng jih jipeutheun keuluwarga. Keujadian lagée nyang tangieng uroe nyoe, nyang ramé tamong dalam peunjara kan ureuëng kaya. Aneuëk yatim nyang hana peundidikan, aneuëk ureuëng gasien nyang hana peundidikan barô jih, uroe nyoe jih ka jimeukawen. Aneuëk jisakét, peurumoh jisakét, mak jisakét, meujak meukat sabe. Alasan teupaksa, pat neuteupeue droeneuh Abiya, lôn kulôb-lôb teubiet lam sel. Lôn jak meureumpok deungon ureuëng nyang na lam peunjara watée na peungajian-peungajian bak LP, lôn duek lôn peugah-peugah haba ngon ureuëng nyan. Beurarti hana salah bak undang-undang neugara ka meutuléh. Putra meutuléh bak undang-undang neugara, anak yatim fakir miskin ditanggung oleh negara. Pakon ureuëng jameun geupeugét judul salah saboh tugaih nanggroe peuseulamat aneuëk yatim ngon fakir miskin? Meunyoe awak nyoe hana seulamat, gadôh nanggroe nyoe. Kheun ayah bak lôn. Kon ateueh nama urusan ngon neugara nyoe. Neupeugah lé ayah. Kaci peusapat ju ilée, ka lôn peusapat. Na sithon siteungoh lôn peusapat, na aneuëk yatim ka 20 ribée droe bak buku lôn. Lôn jak peugah bak ayah, "Ayah ka ramé, ka na 20 ribée droe." Ka abéh keudeh, gohlom ayah, barô tamulai. Jai that gohlom tapeusapat, ci peusapat ilée mandum. Watée ka meuri meutamah lom, kupeugah lom, "Ayah nyoe ka ramé aju-aju. Ilôn yö kuh takot geuyue cok geuyue po roh Hulmudi mandum." Hai kupike droe ku. Meungai maknum na dua lhée boh sama ngon jih rata dreh ku. Meunyoe meutamah aju-aju kan bagah meuninggai teuh. Meunyoe pih karab hi manyét teuh. Meujak-jak, meujak-jak. Hana teuthée lé peue malam peue uroe hana geuh kuteungoh lé. Kareuna hék, bu han meureumpok pajoh, kadang han ék tapajoh. Ha, kadang até ka deuk, ka tan bu, até ka na bu, ka gadôh deuk. Nyang keu meunan-meunan udeb. Dudoe neukheun lé ayah, meunoe maksud lôn. Ha. Hana geupeugah-peugah haba ngon lôn. Ha, geupeugah haba, geupeugah, geupeugah, hana geupeugah serius. Bak simalam, 2000, ya. Padub, 2019. Nyan ka geupeugah biet-biet. Geutelepon lôn siteungoh 2 malam, teuingat lôn. Ha, nyoe lôn peugah ata nyoe bacut, ngat muphom tugaih geutanyoe lam dayah nyoe. Kheun ayah bak lôn, dari jeuem siteungoh 2 neupeugah haba, neuwoe dari, trok dari Banda Aceh keudeh u Jeunieb teungoh 2. Geutelepon lôn, pat keuh. Na i dayah, ya. Jak keunoe siat. Maksud jih lôn i Rohul Mudi, lôn peudeb honda, lôn beudôh lôn jak bak ayah. Duek-duek bak peugah haba. Cerita, cerita, cerita nyoe, cerita jih, geupeugah nyoe, geupeugah jih. Lôn deungoe ata ayah peugah. Nyang patôt lôn teumanyong, teumanyong. Geungieng lé ateueh jeuem, geukalon ateueh jeuem bak jaroe, geukalon ateueh jeuem bak bintéh. Blah wie ayah na jeuem saboh. Hana lôn teupeue lôn pakon geungieng ateueh jeuem, geungieng ateueh jeuem nyoe, pakon geungieng ateueh jeuem jih, hana muphom. Jeuem poh 3 timang, paih jeuem poh 3, ka timang jeuem poh 3. Geukheun bak lôn. Ci ka ngieng that poh padub ka? Poh 3. Na lewat. Paih. Nyoe kheun lagée lôn kheun. Jeuet. Geupeucada teungku. Nang ka jeuet that brat teungku. Aléh geupeutobat, aléh pu. Kheun ayah bak lôn. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lôn seuôt lagée ayah kheun. Dudoe sambông. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Lôn kheun lagée ayah kheun. Na sambông lom. Wa bil Qur'ani imama wa bil Ka'bati kiblata wa li jami'il mu'minina wal mu'minat kulluhum ikhwana. Lôn seuôt kabeh bandum, barô lôn peugah haba. Nyoe nyang ka kupeugah bak droe keu lawét nyoe, lôn seulama gohlom maté keuh kupeugah sabe, keucuali ka maté barô hana kupeugah lé. Ikah pakriban? Keuneuk kheun han, ka lheueh baiat. Ayah meudoa beu lôn peubuet. Putra teuma ayah nyang payah lôn peubuet. Ka seutôt that nyan lôn kalon ie mata geuh ka meuléng-léng. Ha, neucok tisu neulhab mata. Susah lôn peugah. Nyoe meunyoe hana takarat kôb han seb watée. Memang han seb. Tapi tugaih geutanyoe uroe nyoe tapeugét pondasi mantong. Meunyoe taneuk peugét beuleueh kadang han lheueh. Meunyoe ka na pondasi akan disambong teungoh lé ureuëng laén. Tameudoa, beuneujok lé Allah Taala keupada ureuëng Aceh, generasi Aceh, generasi nyang menyambung misi perjuangan Rasulillah. Nyan ka geumulai peugah haba. Kheun ayah, nyoe geutanyoe nyoe malam nyoe mak, tapeugét Maulid Nabi, berarti tanyoe taneuk peugah keulayi misi udeb Nabi Muhammad. Misi Nabi, visi misi Nabi putra, menyelamatkan manusia sebanyak-banyaknya daripada api neraka. Uroe kiamat na nuraka, peuseulamat droe kon ideh ngku, inoe peuseulamat. Taneuk peuseulamat droe bak neuraka, inoe lam donya mulai. Taneuk mita syeuruga juga i donya nyoe tamulai. Kareuna awai donya dudoe akhirat. Meunyoe hana donya, hana akhirat. Kareuna na akhirat keuh, maka jih na donya. Ureuëng nyang jak bak uroe kiamat, ureuëng nyang na lam donya lawét nyoe. Soe-soe nyang na jak u donya, mandum payah jak bak uroe kiamat. Beurangkasoe mantong nyang peureunah tinggai dalam donya, wajéb tanggong jaweueb teungoh bak uroe kiamat. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Tanyoe tugaih geutanyoe bandum, di antara misi Nabi Muhammad dalam Al-Quran, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Bekerjalah sekuat tenaga membebaskan generasi, membebaskan dirimu dan generasimu daripada api neraka. Nyoe tugaih geutanyoe. Nyoe malam nyoe tapeugét maulid, nang ka jeuet bék lé tatamong bak buet brok. Bék lé tatamong bak jahiliyah, meuh na rugoe maulid ngku. Tajak sie leumo, tajak sie keubeue, tajak bi maka tajak peuhabéh péng, lheueh tapeuhabéh péng tailanya Nabi, bék, wah na payah. Ka seb menderita geuh Rasulullah. Óh watée diteunak-teunak lé kafé jameun. Ka seb menderita geuh Rasulullah watée diilanya lé kafé musyrik jameun. Bék lé tailanya lé geutanyoe. Durhaka tanyoe teungku. Di antara keudurhakaan geutanyoe indang nyoe, kheun ayah bak lôn. Nyoe kan, na ka tukon masalah i Aceh le that peue. Hana tapeugah di Indonesia, i Aceh lé. Peue nyang tapeugét uroe nyoe hase. Até tatreun dalam gampông, ayah rutin geutreun lam gampông, hana geudang-dang uroe-uroe malam. Óh ureuëng droen hana neungieng langsong, na neungieng bak HP. Sampai uroe nyoe ayah ka hana lé, su ayah mantong na bak HP. Rekaman-rekaman suara ayah uroe nyoe tanyoe jeuet tadeungoe dudoe. Nyang hana meureumpok langsong, ilong langsong lôn deungoe. Langsong lôn deungoe ngon punyueng, meukeue-keue. Nang ka jeuet brat lôn maté lôn pike gata nyan. Adak han ék payah lôn peubuet. Baroesa dua uroe nyang ka u likot lôn jak syuruhat bak Abu Kuta. Nak meukuteupeu Abu Kuta geuklik han kupeugah. Nak meulôn teupeue Abu susah neudub nan susah lheueh lôn peugah, geuklik musok-musok han lôn peugah, ka keubah susah geutanyoe mantong. Susah-susah tanyoe mantong muda teuh. Tapi meunyoe susah Abu kon tailanya geuh. Meuilanya peurasaan geuh, tapi susah geuh. Watée lôn peugah masalah nyang teujadi lawét nyoe nyang teungoh lôn peulaku uroe nyoe, beuban na Abu. Hana geubi piôh, peubuet ju ilée. Nyang sira neupeugah, sira neupeugah, sira neuklik, sira neupeugah, sira neuklik. Geusampôh lé mata. Payah tapeuseulamat geupeugah. Peujuangan nyoe, ubé-bé tapeubuet, tapeubuet. Nyang bék tapiôh desya geupeugah. Kheun ayah bak lôn. Uroe nyoe takalon dalam gampông, nyoe hanjeuet tapeugah kon kareuna sama-sama ka tatreun lam gampông. Tatreun lam gampông jih ureuëng tuha geupeusalah aneuk muda. Watée meureumpok, awai meureumpok ngon aneuk muda, aneuk muda jipeusalah ureuëng tuha. Lam saboh gampông ka dawa aneuk muda ngon ureuëng tuha. Nyang taneuk peugah, pakon sampoe dawa? Aneuk muda jipeusalah ureuëng tuha, nyang jipeusalah nyan kan yah. Ureuëng tuha geupeusalah aneuk muda, geupeugah aneuk muda lawét nyoe tika ulok-ulok, hana lé iboh yum ureuëng tuha. Ipeugah lé aneuk muda, kiban taneuk boh yum ureuëng tuha, tuha-tuha layée aduh. Geupeutuha-tuha droe geuh, maté geuh lé pajan. Nyan kheun aneuk muda ngku. Berarti meunyoe meunoe keujadian ka konflik masalah geutanyoe geuh. Pakon sampoe teujadi lagée nyoe? Nyoe na peusoalan neupeugah lé ayah nyang hana teuseuleusaikan. Berarti na hal nyang gohlom cayée antara hubungan masyarakat. Nyoe ka tateupat pat masalah. Han meujan gét nanggroe nyoe meunyoe lagée nyoe cara meuudeb. Man kiban cara, ya? Meunoe lé mantong. Nyoe tamulai ju bak angka cék ilée geupeugah. Nyoe taseutôt punca masalah. Ayah Sop kareuna geuwét-wét sabe-sabe geutupat pat masalah. Di saat ureuëng laén hana lé pikeran geuh, ka geupeumada kiban nyang mungken, ayah geureumpok rumus barô, seulamatkan generasi bawah. Geupeugét teuk TKD, jak seumeubeuet aneuk muda, aneuk muda jak seumeubeuet nyoe, seumeubeuet Fatihah. Dayah hana ubé raya, buet cukôp sibok, tapi geureumpok treun jak peubeuet aneuk muda putôh sikula, aneuk muda putôh beuet. Kheun geukheun bak lôn. Soe le ureuëng na peundidikan di Aceh ngon ureuëng hana peundidikan? Lôn jaweueb, ramé that awak hana peundidikan, ayah. Nyang hana peundidikan nyan soe? Soe po aneuk? Lôn jaweueb, aneuk yatim, ayah. Ngon aneuk ureuëng gasien. Ka beureh. Berarti ka teupat masalah. Kutanyong bak droe keuh, ék desya geutanyoe hana tapeubeuet aneuk yatim? Kheun ayah bak lôn. Singoh uroe kiamat watée tanyoe geusidang lé Allah Taala, aneuk yatim watée ka rayeuk hana jiseumayang, aneuk yatim watée rayeuk jicok ata gob, aneuk yatim watée ka rayeuk jimeupake ngon mai, aneuk yatim watée ka rayeuk singoh diilanya agama Allah, jiseumayang tan, jipuasa han, jipeubuet peue nyang galak ai. Kareuna dasar jih hana iéleumé. Pakon hana iéleumé? Hana ayah ilée ka meuninggai, hana soe peubeuet. Na aneuk ureuëng gasien, hana tamat SD, hana tamat sikula, hana tamat ibeuet, gara-gara ayah ureuëng gasien. Uroe kiamat singoh, ék roh tanyoe ureuëng tamong nuraka gara-gara tatiek-tiek beuh awak nyoe. Meunyoe roh awak nyoe dalam nuraka, tanyoe payah tamong lam nuraka. Hai aneuk meutuwah, lôn han kutamong lam nuraka. Ka bantu lôn deh. Tanyoe nyoe dari manyak lahé lam dayah. Lôn geupeulahé lam dayah lé ayah lôn geukeuheundak lé Allah. Lôn tuoh that kiban meudeurita ayah lôn, ureuëng syik lôn, bak geupeutimang ata nyoe. Trok bak tingkat ayah lôn geupeugah lé ayah, payah geutamong dalam partai. Ulama besar ayah Sop, aneuk murid Abuya Muda Wali. Abu Wahab Jeunieb, ipai Labu Haji geubeuet. Ureuëng tuha. Geutamong lam partai Perti. Nang keujeuet gura teungku, meunyoe teukeudi uroe nyoe na beurita, i Aceh, ulama hana lé beureh kareuna ka geupeugét partai, nyoe ikée ka ilhab ku bak kudeungoe. Nyoe ilhab ku. Nyan kukira meunyoe na ureuëng ijeuet peugah haba lagée meunan, berarti jih kon ureuëng Aceh. Awak trok u Aceh, awak tamong jih. Hana muphom sejarah. Peureuti nyoe nyang kawan nyoe, nyoe na ureuëng tuha-tuha ya. Nek-nek tanyoe ureuëng peujuang peureuti jameun. Ureuëng peujuang Partai Masyumi, soe puwoe partai keunoe u Aceh, Abuya Muda Wali, soe na beuhe lam kawan tanyoe jak peusalah Abuya. Ci peusalah that, meunyoe teunak ci teunak Abuya. Meutarikat teungku buet nyoe. Peurlu suasana lagée nyoe. Nyoe lôn tieb malam lôn peugah haba, gét that jra lôn kah. Ilôn lôn peugah meunoe, lôn peugah meudeh, ureuëng droen nyang deungoe, lôn tukang peugah. Lheueh tapeugah, lewat ateueng blang rat nyan ka gadôh. Tegak tidak tegaknya syariat uroe nyoe bak keu palée keuh? Bak keuputusan peumeurintah. Meunyoe peumeurintah han item keu palée, hana soe peujalan nunggu. Karena agama uroe nyoe roh dalam undang-undang negara. Nyoe kupeucarông droen bacut. Seumoga bék teungiek-ngiek lé lah. Bék bangai-bangai that, bangai jeuet, bék bangai-bangai that. Meunyoe kheun ayah sôb kan, kita orang kampung, tapi jangan kampungan. Nyan meunyoe kampungan berarti meunoe, ha, lagée buet tapeutroe keudée. Meunyoe ulama agama, ureuëng sayang ngon agama, ureuëng galak keu agama, tanyoe ureuëng nyang sayang keu agama, meunyoe dayah tatem peugét, dumpeue tatem peulaku, uroe nyoe geutanyoe han seutuju tapeugét politik nyoe beuseusuai deungon agama, maka bék tapeusalah singoh politik watée direuleuh agama. Politik nyoe teungku keukuatan besar, dia akan bisa merubah warna. Meunyoe andai kata tapakat peugét syariat, neupeugah lé ayah, uroe nyoe lé geutanyoe han meuhase buet kareuna le that ureuëng lawan. Pakon ramé ureuëng lawan? Kareuna hana sama pikeran. Pakon hana sama pikeran? Kareuna hana sama didikan. Ci ureuëng Aceh uroe nyoe geuubah cara bacut sapo. Dari SD, SMP, SMA, beuna beuet i rumoh sikula lagée beuet inoe i dayah. Siuroe sijeuem mantong. Bék mandum peulajaran, saboh peulajaran mantong, siuroe sijeuem. Dari SD phon tamulai sampai SMA, 12 thon aneuëk Aceh tapeubeuet iéleumé fardhu ain, 12 thon ibeuet tauhid, 12 thon ibeuet tasawuf, 12 thon ibeuet iéleumé fiqah. Ék na di Aceh ureuëng hana seumayang? Na ci jaweueb teuh. Logika han bak ulée teuh. 12 thon tapeubeuet bak pangku rumoh sikula. Tieb uroe awak nyoe beuet sijeuem, lheueh beuet fiqah sijeuem, tôb kitab sambong matematik, tôb kitab sambong iéleumé-iéleumé laén, tapi iéleumé agama beuna bak bangku SD, beuna bak bangku SMP, beuna bak bangku SMA. 12 thon iduek aneuëk geutanyoe tajak intat lam dayah, adak nanggroe pih hana lé rugoe. Meutriliun ipeuhabéh péng untuk dana BOS. Tamat pendidikan, teuntée saja mereka tahu apa yang mesti mereka lakukan. Nyoe uroe nyoe kon nunggu, tamat SMA, woe rumoh sikula, ipoh mai. Nyoe buet gob teungku nyoe. Ipeujiôh agama ngon aneuëk geutanyoe. Aneuëk-aneuëk tanyoe, nanggroe-nanggroe tanyoe, rumoh sikula tanyoe peugét, masa agama tanyoe han iteurimong lé gob? Nyoe payah ubah pola pikir, nyoe ramé-ramé di nyoe. Ureuëng droeneuh lam sagoe nyoe juga na SD droeneuh. Neubeudôh ramé-ramé teungku keuchik, teungku imum, tuha peuet. Beudôh duson, beudôh mukim, jak meureumpok ngon keupala sikula. Nyoe bak rumoh sikula tanyoe beuna beuet siuroe sijeuem. Beuet lagée beuet di dayah, man geutanyong lé guru. Sabab nyan teuh tapeugah guru susah geuh. Hana geudeungoe lagée nyan. Hai wajar lah hana geujak beuet. Man soe seumeubeuet? Na ureuëng dayah ku, na ureuëng pesantren, nampak na ureuëng nyoe dum. Hana payah jok gaji. Kamoe han tameulakée gaji nyan. Agama beuseuleusai. Karena misi geutanyoe taduek lam donya nyoe nyang tapeugah droe teuh Islam, apa tugas kita sekarang? Mencari bibit-bibit unggul. Nyoe geutanyoe sika peureuti produk-produk gagal nyoe. Nyoe taho hana roh lé, meunyo anggota Danramil ka keuneuk pansiun, han ibi budé, hana ibi aneuk lé. Wék, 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 tanyoe nyang ka keuh nyan tugaih. Teungoh ipreh buleuen sagai teken gaji pansiun. Nyoe generasi tanyoe uroe nyoe. Maka tugas geutanyoe uroe nyoe, abi uroe nyoe komandan batalion. Nyoe gobnyan uroe nyoe pimpinan tertinggi nyoe. Gobnyan panglima nyoe. Teuntra teuh, nyang ka neumaya nyoe, calon-calon prajurit nyoe, awak thom silop panglima. Nyoe judul, nyoe modern teuntra. Ha, tadidik beujeuet keu teuntra, teutamai ka jeuet keu bencong. Hai bèk ôk tadhot ka klik. Aneuk Hawa beumalem. Hanjeuet dhot-dhot, hanjeuet cutiet-cutiet. Nyang rhot keunoe lam dayah, si ureueng bermasalah. Soe nyang jak u dayah? Mayoritas nyang trok u dayah, ureueng meumasalah i rumoh. Ka icutiet adoe. Ka ipeubloe putra na ni, manok keumarom. Manok teuh keumarom ka isi ai jih. Icok céléng adoe. I rumoh sikula han itueng lé. Jak cok tiek keu teungku-teungku. Boh neuci hadapi, i rumoh sikula na gaji ureueng han ék geuuroh lé. Até geujak mé keunoe bak kamoe, harôh nyoe meuh. Roh nyoe, Teungku.